mengucap bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara kejuaraan pencak silat se-Kota Palembang dewasa semoga sukses. Bismillahirrahmanirrahim. Jaguhan disertai tangkapan untuk pesilat sudut biru, gelanggang A. Babak pertama. Ganti lensa untuk pesilat.